adalah guru dan tenaga kesehatan, bukan TNI Polri. Karena apa kalian hadir di sana hanya untuk membuka demokrasi? Kalian memperkosa tanah kami, eksploitasi di mana-mana. Untuk itu, saya bangga di dalam barisan ini banyak perempuan-perempuan yang berdiri untuk melawan sistem yang sangat original Papua. Tanah tanah emas, tanah surga. Tapi kenapa sampai hari ini Papua selalu dibungkam? Kenapa saudara-saudara? Kenapa Otsus tidak pernah berhasil untuk Papua? Saya perempuan Papua berdiri di tanah Jawa menyuarakan agar Papua bebas, Papua merdeka, Papua merdeka, Papua merdeka, Papua merdeka, Papua merdeka. Sekian dan terima kasih.